नोंथांमोना मिथिखाबाय जानांगौ जों बेयाव मानि थाखाय फैदों बे गावखौनो सानदों जे जोबोद स्मार्ट नाथाय बियो जोंखौ मिथिया जे जों बेसेबां स्मार्ट नोंसोर आंखौल' फल' खालामबानो जाबाय बिकज I'm your in charge. Is that clear? Yes, sir. Good.
Sir! Sir! Neng aku bidik aku. Ang bisa enggak sih Manci? Ada bisa kita tuh Manci. Nengai barang ni akan mereka bargol ya. Let's go. Hello. Oh my God. It's so terrible.